wewe Bwana. Ndiyo maana dada huyu amesimama, haja yake ni yako na wewe, kilio chake ni yako na wewe. Na mimi natamka katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Ikazaka ya mamo, yaka ya mamo yoke sandara mamo, ika ya mamo yoke sa, yaka ya mamo ikoro, yaka ya mamo iko saka. Bwana Yesu aonaye hali yako, akutokee leo, akutokee sasa, asimame juu yako, adhihirike juu yako, akutembelee leo, asimame juu yako wewe, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndivyo ninavyoamini. Wewe Bwana uliyeshinda kifo na mauti, unamjua mama huyo. Ndivyo ninavyoamini. Haya, toboka, toboka wewe, toboka ndani yake, toboka, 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 toboka kabisa, ondoka, ondoka ndani yake, ile mizigo ile baya ndani ya moyo wake, toboka, toboka ndani yake, toboka ndani yake, toka, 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 toka ndani yake, toka, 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 toka. Umemtumikisha, umempesa miaka mingi, inatosha, inatosha, toboka. Haya, kila mateso, kila mateso, haya, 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 kila nguvu yote, kila uonevu ibilisi inatambuzaye na kuona haja ya moyo mama huyo, ninaomba Bwana ushuke wewe mwenyewe, uonekane wewe mwenyewe, udhihirike wewe mwenyewe katikati yake Bwana, utende muujiza, ujifunue kwake. Abosaka ya mama, katika jina la Yesu, yale ya magumu na yapitia, vita juu ya familia yako, vita juu ya ndoa yako, vita, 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 naviona vita katika jina la Yesu. Na mimi naviona vita, na mimi naona mapambano makali juu yako wewe, naona mapambano. Ninasimama kinyume na mapambano hayo, ninasimama kinyume na vita hivyo katika ulimwengu wa roho.